kardom don marli long walk to justice made keng pen ke dam lok la bang so kache song pinian ke ni kresi lo atumi ke ni ke par ni lo sitame arve ke jang voga joini la pela so phang ni sirkep aju ni tum arve char silun lo pe ri ko to cham thai lo la pen hala hormu ke pona motoran ta to warang bong si parpanta la puson aju ni tum hadak sogari kapajok la pu anang deng do ko lo masih atumi bang ni tum long kapre ke damone de lo sita ni tum rongar lo si ni tum lai hui kache song abeta bang hera da pan ke than pon lo asipini ni kresi ani kadok vera da pan ke than kang tung ke la halo ke mang alam ke atumi pini la pen ke bang jilang ani ta ke mang ke chelar di lo la helo Karbiang Long Autonomous Council abotar list along pen ke chike bi so men ke amen ke than at nang po pen long le thelang apota an ta me than po horeng abar sai ta me than po la som sitak behalf paper ke claim mate trading license an ta than po so ake mang ke la ke chelar di lo la si rabya sita me la so ake mang ke pleng vek nangi bu akari ke tu la ke ne tu chini pa me lo la si kadok be rabya sita me piniani ethelam kacini neng bangala halo Karbiang Long Autonomous Council kacari CEM pen kaceng lok tim Karbiang Long aphan elitum kadok be anutin abang fu adon tin sot kali abang fu tin da elitum kadok be ta song cipu pepin pen dhormo cipu pepin pen kiduk kelak keplang cipu pepin pen elitum ethevet ang di isi elitum arjunan kok labang so kemang la ke be so men kang than komantu si pa pleng jima la bang ke letum ang di si vet ka dog beta la ke letum ning je vet nei athema iletum ing than the non song iletum ing pudang hong pen ke wang atum an la pantai letum pu ka dog ya wasai tai tum pilap long le phelang ta pilap boring awasai tai pilap iletum thang ake khang ta ve puro tang te iletum ke la ke bang jilang an arnian ke tum ke la ke bir det khang jang ko la ke la si tuning ri lo ka dog ve radya se tame la et he la bang so ke mang ana bang ke iletum kadok betang di sisi tum lake ninje bek nang po la se ni tum ke dam bom po ta ladak jakong horang mate or nang ke pidone ke lake rara de tengsi lake dolo la se itum ka chesong lake dam bom po tenalin pen pini lam the paklang bonji ma milhin melam the ke paklang ponji la bangala son lo karbi solang dora da phanta alang li pambo het in kisang hoda pulo la si nilitum nili kachuning ri thui bolan the madala puson helo nona pura bangke le tum kar dinglong solang do ora tum an sitame la bangso alam the la baso ang tong ki palaji la pan chun chetik ki pachun serage phanse anutin bang photin namela bangke kar dinglong autonomous council a cm tulera no hang phanami arjunang po la si piniana bangke ni tum jase met ke dama bangke nikre si ki choklo ni tum pini ke dam bangla dak chinthonga constituency la kungri pi la pen non ke palaji bangke singdoloi hola dakan si palepo kardom